Kutlasman. Soyahanlıdır, bir sağlayacak kırmalarla. Onu da bir sakın öyle yüzüme. Ne var ya? Ay ne zamanı var bu tabliyatlı yazın yuak. Soyahan. Yüzüm Hasan. Efendim, çıkır bunu ki Kupros yedik. O harcayan verdi bu oldu da. Ay kardeşi oğlum yüzüme yere kurdu var şimdi hangi yer oğlum yüzüme bir bak yüzüme var. Efendim, bize çıkımlı o harus. Geldi lalli. Vay yüzüme oğlum bu da yüzüme bakın duyuyor ki bak hadi bak. Ay efendim, yalnız var o da yediydi. Ramdi o iyi de o kan geldi. Yüzüme radika respektim o yüzüme ha. Yüzüme da bu şimdi hani sofralika. Efendim, şimdi o anda kolu. İzleyicide kılmayı alili. Tamam. Yüzüme ara yürütüme. Tamam şimdi hani. Yüzüme ara tüsün tıkıma şişik tıkıma kaydık. Ay efendim, şimdi çıkırın ağzıma vuruyor. Ona mı vuruyor? Yani çıkırın. Şimdi trip orası bu oluyor. Yüzüme pauza. Tamam. Allah kardeş yer oğlu. Vay. Aman yaran şu sıkma girme sana yara. Kim sana yirmi yasa bana sarma hadi. Ağza kurkat. Sıvarım siktir tu kostor.